hayi ngiyaxela kaloku ntombazana ndini mna I think noma ndiphume 2007 if not 2008 yeah MGiva mntana usukovalelwa kanene yeah ndavala 2005 ndaphuma 2007 ndaphinda ndabuyela kuba ke umuntu izawukhutshwa ngoku 2021 ngeparole insizakwazi kodwa mntaseka hayi ubani mina ndazwana secaweni mina ndiyayihlaba imela mna ntombazana cha ke ngoku ndiphazanyiswa mani kuDabane izolo sisi ne uqhamka ngabanye olwatha ke apha kuwe ndithi kuye Dabane imizuzu wena uyakwazi ubuvethi mntasekhaya wena ndithi Dabane imizuzu wena because into ndawuyenza kwe sozuyithanda cha ebeseqhamka ngabanye olwatha ba ucemvu uyangishaya uyabo ndithi kuye gesu uzenza vethi apha kumu uDabane asengubani uDabane ulwatha mose uDabane ndithi Dabane uyimpatha into yiyo mfana because into leyo kusozuyibelieve ndakumhlaba sisa ngabelieve uDabane ngo7 ke mntasekhaya ndakwazi uyandiva mna u7 zange ndimthathe for mahala uyacosha kanene mntasekhaya hayi ke but ke nyani man ngizawuthi la life ebendibonisa ndiyabona nami ke ndichinje neqha ke ngoku ndesole bandichinje because abalwatha ne ngabo abadala ukuthi nami ndikwazi inombolo xa sichisa ndizidale sisi nasecaweni because ebekhe umfundisi phana ngolosine indaba yecawa ke ayingiqinisi mathambo ndithendo yami ayibese mathamba ndithathi kwamna nosakhela hayi andithathi sisi umfundisi uthi phana makukhutshwe izishumi Zaba umuntu makakhuphe imali engangetraka. Uyamazi umcrown mntasekhaya usebenza ngomcrown. Icrown ndiyayazi kaloku mina sizendi ubuvalelwe for ucrown. Icrown yena uphinda still uqalela wena ngecrown. Kukhutshwa ke le mali engakhetraka. Ngayitsha mntasekhaya eStockfed konobuzo. Beyigcinisena nantona bagcinise bani mntasekhaya. Ndayithi chewing gum mntasekhaya. Ndayitha nathi bathi besithi baphakamela ndathi hayi soze kaloku. Hayi uyakhala phezulu kwami. Hayi jonga ntombazana ndini wacimba uyasibhanqa umfundisi ndamyeka. Ngayithatha ke lamathatha. Cha ke ngoku kukho aba bakhupha imali mosi ezingange 5 tiger ilanga. Ngoku aqoshe ke ezihlobo aqoshe ezihlobo. Kuthwana amacingo. Ndithi imizuzu umfundisi kutheni aba bane 50 rand uzawubekela esayidini nje. Le nombolo ayiqinisa imathamba lithathi. Yu ndamxhavula ndaqathula eChristebek intombazana ndamqopha. Hayi we. Kuba ndathatha zo mali yaphume kwaKhadebe intombazana. Abantu belinyanzi bekhona. Ngicwala ngaba ke ntombazana. Ndiyakwazi ke wena ke mntasekhaya. Ubani? Yu ndasithatha isithupha mna nothi for nje. Kodwa kwababhethele okoye kudubula igani. Hayi wehla. Hayi wehla. Kaloku uyakhumbula ubhabhaza emakwarakwareni ufuna idrosala. Ndiqonda he. Ndiyabona hayi ndathatha nje ukutya mnazange. Yayiphethe magasekani. Ndafika ndabreacha ntombazana ndayikhaba igate my friend yalala phana qoba jonga ngathi zifile ngathi ngumangcobo uyaqwavaza yaqwavaza jonga ntombazana jonga